Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe keuadaan Pasai Simpang Ulim. Peue geupap ma, lalu keunoe pueh mureueng dan. Ha. Lauteun jak pueh pasai. Peue geupap ma. Peumeurintah hana meudadoh piléh. Kiban keuadaan nyoe, Mun? Kiban keuadaan Pasai Simpang Ulim nyoe? Tinggai maté sidroe-droe teuk, meukarang lingai nyan lah hamba bang kangkot. Ha. Ai, nyoe lagèe nyoe contoh nyoe bukan, cit deungoe lôn, na awak beliau. Awak nyan lé pinah, keunang mama ka keunang tu. Awak nyoe pinah pui pike, kon péng rot noe tamong. Rot gaji tamong. Proyek otong ke anggota dewan, paléh mu. Dia tak pilih ni, Pak Mai. Awak muka manok, habéh ciret tu, Mek. Padum boh na maté manok kau nyoe? Padum boh na maté manok kau nyoe? Ha, lhèe neuk. Lhèe neuk, hana lah lagu. Peue geupap ma keuh. Keunoe ipueh pajak. Ha. Nyoe Kecamatan Simpang Ulim, Aceh Timu. Ha, ureueng bloe. Meuteue. Ha. Pinah pajak Simpang Ulim keudeh, pinah hi keu nyoe. Ancô gob pinah. Ha, ni pemerintah. Ha. Thon tapiléh, thon salah inoe. Teuka troe peuet droe tu. Ni kalam bacut kamoe nyoe, bèk meunoe. Ban ni pajak, ban ni cocok teumeukat lagèe nyoe. Mulai pueh-pueh lagèe nyoe, bang. Mulai pueh lagèe nyoe hana berubah-berubah. Pane pike nyoe? Na sithon ngon inoe sithon, ha? Ha. Ha? Pike baju kamoe, bèk lé tanya kamoe. Nyai padit bawai lom neupiléh singoh watèe calon droe. Peugah aju. Manok-manok ka bèk pilih lom. Iban keadaan ni. Kecamatan Simpang Ulim Aceh Timu bereh that. Mandum bereh. Camat, camat bereh, lumpur bereh. Awak pueh pih pike kena gaji dari pemerintah. Awak kamoe nyoe. Pike bacut. Ngon abang nyoe aneuk-aneuk di pesantren nyoe hana ngon biaya lé. Nek lah padit kilo na burung ke awak nyoe? Ha? 10.000 dikau lagut. Ha. Ka rubah. Itu aneuk keumuen bupati, ka teunang até nyoe. Sayang that banmandum nyoe keadaan. Memang keadaan di Simpang Ulim nyang ban hai. Bibi maté. Itu maté keudroe dum. Ya udép droe, na peujok gaji pemerintah. Peue geupap mang, sidroe tahu kulo. Cukôp paléh. Ha. Nyan keadaan Pasai Simpang Ulim, Aceh Timu. Kecamatan Simpang Ulim, Aceh Timu. Kiban pemerintahan ka di Aceh Timu nyoe. Simpang Ulim na cale nyoe ka maté nyoe. Ci bantu siat, bèk lagèe nyoe, neucok pasai neupueh, bèk lam uteuen rimba Tuhan keunoe. Nyoe uteuen nyoe. Uteuen. Uteuen mandum nyoe. Inoe ceurapée dunoe. Pueh keunoe. Tho blong keu bu inoe. Ampôn meuruwa pueh. Nyoe pajak manok nyoe han keumah bino. Lhèe neuk lagot siuroe, pane jeuet keureuja. Deungoe, deungoe. Oke, biar jeuet cu lagèe nyoe. Pike bacut pajak manok. Han keumah nyoe. Nyan ban. Oh, awak meukat manok ka ciret kali nyoe. Di kamoe na rugoe ka meusaboh leumo teungoh sapo. Dua teungoh, ha? Ha, saboh leumo teungoh ka abéh seulama keunoe. Sithon ka keunan puih, eh? Ha, saboh teungoh leubeh leumo ka awak beutôi-beutôi. Ka jeuet meunan. Ya, kiban cara nyan neupike droe rayeuk-rayeuk dak ateueh. Bèk meunoe sabe. Pane ék beutôi nyoe. Iman dewan geujak keunoe dah. Ya, iman dewan tu kai meusoe, kai bantu. Iman dewan geujak keunoe. Ya, iman dewan. Iman lé bulu. Kai yo teh piléh droe, meuleupah-leupah piléh jih. Ha, inoe ka gadoh. Nyoe meuba warong mantong taeu piléh. Nyoe lagèe nyoe pane. Nyoe hana keureuja nyoe. Bayu piléh droe di mana lalu bulu nyan hari. Alah, boh rawöh pi. Boh rawöh hana jak kampung ni. Ha.